Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ila nabiyyina wa habibina wa syafi'ina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati Allah. Alhamdulillah, kita kembali bersyukur dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana pada malam hari ini kita sudah berada pada malam 18. Dan alhamdulillah, ikuni semangatta. Pede melo cappu, pede bersemangat, baik dari segi sholat tarawih, makkutoparo yang kali ini ribaca nami sumbangatta, insyaallah. Mamuare bare sininna attongeng-tongetta, sininna keikhlasatta nawalai Puang Allah Ta'ala, nasaba deceng malleppi-leppi, nakilolongenna pamale'na baik ri lino leppi-leppi matu ri munrina Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Salawat serta salam kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah berhasil menggulung tikar-tikar kejahiliaan dan menghamparkan permadani-permadani keislaman, sehingga kita mampu merasakan kedamaian dan ketentraman hidup di dunia ini. Jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Apabila kita merindukan sesuatu, tentu kita akan senantiasa berusaha dan berusaha bagaimana kita bisa menemukan sesuatu yang kita rindukan. Sampai perasaan rindu pun senantiasa tak terbendung. Sampai-sampai biasa kita mendengarkan, bagi orang yang sedang merindukan sesuatu, lautan akan kurenangi, gunung akan kudaki, demi untuk mendapatkan apa yang saya rindukan. Demikian pula perasaan orang yang merindukan sesuatu luar biasa. Sampai-sampai sehari tak bertemu rasa seminggu, seminggu tak bertemu rasa sebulan, sebulan tak bertemu mungkin sudah pingsan. Begitulah orang yang dilanda dengan kerinduan. Sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan, "Al-jannatu mushtaqatu ila arba'ati nafar." Surga merindukan empat golongan. Jadi, sininna tau engkae hadere rata-rata senantiasa merindukan yang dinamakan dengan surga. Ko biasa ritanai, magi nassempajakki, meloka tama suruga. Magi namakkasiwiyakki, meloka tama suruga. Akan tetapi, salah seorang sufi wanita, apa yang pernah dia katakan? "Ya Allah, apabila saya beribadah akibat karena ingin masuk surgamu, maka jauhkanlah saya dari surga. Sebaliknya, apabila saya beribadah karena takut nerakamu, maka masukkanlah saya ke dalam nerakamu." Magi napuadai Rabiatul Adawiyah mappakkuaro? Nasaba Rabiatul Adawiyah melaksanakan ketaatan atau beribadah kepada Allah hanya semata-mata menginginkan cinta dan pammasena Puang Allah Ta'ala. Eko pappujinna Puang Allah Ta'ala, taroni napatamaka ilalenna ranaka, yang penting napuji moka. Aga to gunana napatamaka ilalenna suruga, nekia de' napujika Puang Allah Ta'ala. Malaki akkilerapangeng narekko joppaki ri bolana seddie tau sogi, napalennekekki anre makessing. Bette manu umpamanya, yarega sate goreng, tapi makapuru ilinrona, tentu de'na yulle manre. Tapi taroni joppaki ri bola-bola dare, tejjali tettappere, napanreki kaju lare, napejje ladang, tapi manyamengngi punna bolae, weddingngi mattamba wekka tellu. Makkoniro akkelerapangenna. Jadi de'ma namagaga, pada loki tama suruga, makkasiwiakki nakarena meloki tama suruga, massempajakki nakarena meloki tama suruga, tapi alangkah bagusnya narekko makkedaki, makkasiwiakka nakarena melokka lolongi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ekko pammase ilolongeng, de gaga pamale sangadinna suruga. Hadirin hadirat jamaah tarwih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Na ilalenna iya haddese'e tania na idi uddani suruga, tapi suruga na uddani lao ri idi. Coba bayangkan. Narekko suruga uddani lao ri idi, manessani makkada tamangetta ilalenna suruga. Tegainaro kira-kira rampe Nabitta termasuk tau nauddani suruga? Yang pertama, talil Quran. Tau simata engkai mannennungeng baca Quran. Purani diperingati pada malam 17. Ripahangi makkedaero Akorangnge, Al-Quran, bahasa Arab berasal dari kata qara'a, bettuanna membaca. Magai ero Akorangnge memang senantiasa ingin dibaca dan dibaca. Dan membacanya adalah ibadah. Okkoni merupakan keistimewaan Al-Quran dibandingkangngi sibawa kitta-kitta laingnge. Ekko kitta laingnge membaca bukan ibadah. Iyanaro pendetana mi umpamanya bacai atau umpamanya nabinna mi bacai. Tapi idi, Masya Allah, mappammula Nabitta lettu umma'na dianjurkan bahkan diwajibkan untuk senantiasa membaca, membaca Al-Quran merupakan suatu ibadah yang akan mendapatkan pahala. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Sebuah hadis dari Ibnu Mas'ud, "Man qara'a harfan min kitabillah." Nigi-nigi tau baca seddi hurupu pole ri kitta'na Puang Allah Ta'ala Akorangnge, falahu hasanah, maka dia mendapatkan satu hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha. Dan satu hasanah, 10 pahalanya. Kade Nabitta, "La aqulu alif lam mim harfun." Saya tidak mengatakan alif lam itu huruf, satu huruf, tapi alifu harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun. Alifu seddi hurufu, lamun seddi hurufu, mim seddi hurufu. Nappa alifu lam mim dibaca, dikali 10, 30 pahalanya. Wah, luar biasa ini. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bahkan napannessasi Nabitta, naperluasi penjelasanna di hadis laingnge, makkada iyaro lolongeng 10, narekko mangajiwi ri engkana degaga jenne. Pikko carana mangaji dega jenne, na de'na weddikki makkatenni Akorang na dega jenne. Kebetulan engka napala sesanna pole ri Akorangnge. Tudang-tudang umpamanya mattajeng-tajeng nabaca-bacai. Degaga jenne'na, lolongengngi seddi hurufu, 10 appalanna. Narekko engka jenne'na tasseddi hurufu, ta 25 appalanna. Iye tosi narekko nabaca Akorangnge ilalenna sempajangnge, ta 100 appalanna tasseddi hurufu. Berbahagialah orang yang apabila dia mendirikan sholat, dia membaca Al-Quran sebanyak-banyaknya. Ko baca narekko mappamuppui nalai pamuppu malampe'e. Tapi narekko imang tarwiki nayalai pamuppu malampe, alhamdulillah. Nulle kapang iwenni niga baca, deni gaga. Padahal pahalanya luar biasa. Aja na makkada narekko mattarawe, iyanaro lagi ko subunna Juma. Subunna Juma sujud tilawah tauwe, pa merupakangngi sunnah, pa mega motu iyero ya sujud tilawah narekko lolongekki ayat-ayat sajadah. Mega mo 15 ayat-ayat sajadah, tapi mancaji sunnah i mettoro napegau Nabitta baca pappasangeng iyero alif lam mim tanzilu sibawa hal ata. Naniga maddareke, wih, tana imangnge yolo de na suju. Padahal luar biasa pahalanya. Hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Oleh karena itu, bagaimana menanamkan cinta membaca Al-Quran? Pekkugi carana weddingngi risseng ripahang Akorangnge narekko de' nengka ribaca. Tapi masya Allah, sering kejadian. Sisanna idi selessureng selletta, biasa ko lokaki bolana, sininna rupanna majalla yarega korangngi kamana ko mejanna. Sisenna makkutanaki akorang de' gaga. Ikko carana loi mabbaca narekko namo akoranna de' to gaga. Sementara langganan koran dan majalah lancar setiap bulan. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah. Jadi, okkoni riellau ri Puang Allah Ta'ala mammuarei engka cenning ati nawerekki sarekkuammengngi naribaca ero Akorangnge. Pasiaga egana selessureng-selessuretta biasa narekko mangajiwi, tassessomi temme si, bahkan engka tabbekka dua temme. Tahun 99 saya di Kabupaten Bone, engka imanna puro. Ekko mangaji, lalenna tassiulengnge, na temme 60 kali. Wah, batena mangaji. 60 kali laleng tassiulengnge, 60 kali dia tamat. Pura memang toi mas pattinro, napattinro istilahna ro, malancar metto batena mangaji. Berbahagialah, siaga ni kira-kira appalanna ro. Nappaki mabbismillah, siaga memang ni appalanna, apalagi narekko 60 kali. Tapi etona le idi. Ekko mangajiki, nappai matu dibukka, mappammulani, ibaca bismillah, mangale-ale tempat tuni, tanrana de'pi gaga pappoji ri Akorang. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Makkedai tu Puang Allah Ta'ala ilalenna Akorangnge, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatun lil mu'minin." Kipanurungngi Akorangnge, ri sesanna ro Akorangnge mancajiwi pabbura. Dalam arti kata, ilalenna ro aya engka dua tellu aya mancaji pabbura. Bahkan engka pendapat makkada sininna iyaro Akorangnge wedding manengngi mancaji pabbura. Baik pabbura ri segi penyakit jasmani, makkotopa ro penyakit rohani. Tapi tergantungi pole ri teppe. Teppe tai makkada mateppe tongeng mokki ga okko keampuhanna Akorang. Seddi rombongan sahabat mengadakan sebuah perjalanan. Tiba-tiba ilalenna allalengenna naratte wenni. Melapor di ku kepala desana untuk mendirikan tenda di desa tersebut, tetapi tidak diizinkan nasaba mage ragu-ragu punnai desa, siapa tahu ini teroris yang menginap di rumah kita atau di kampung kita, apa namanya, akan menjadi, mengadakan suatu kekacauan, membuat kekacauan, ai tidak boleh. Terpaksa dia mendirikan tenda di pinggiran desa. Wenninna napitto i ula petta desa. Kejang-kejang matojo laonna. Maselani keluargana, pikko gani carana iye. Alhasil, nengngerangi rombongangnge, niga na misseng na rombongangnge karo macca, gangkanna jokkani sappa ku pinggiran desa. Engka ga tu macca, pura narekko napitto i ula tauwe. Pitto i ula petta desa. Pamette meni koro tedi, engka iya macca ka. Padahal sebelumnya dia juga nisseng. Tappa mette, seakan-akan ada ilham, makkada ya macca ka. Ilalenna perjalanan makkada aga na matu. Tapi sebelumnya meminta persyaratan, makkada lo mukka mpuraiwi, yang penting ada persyaratan. Nasaba onnangnge melo paramisiki lo magasna mendirikan tenda, de'na iwerekki izin, makkokkoe melo tokka yang meminta persyaratan. Aga persyaratanna? Narekko majjappai, arekki bembe tajiji-jitta. Oh, gampang itu. Gampang, penting muburai. Mangujuni ri bolana kota desa, mappikkiri saba aga je ubacang iye. Na de nengka wabbura atau mangapitto ula. Seakan-akan engka bising mani masara nabacangi Ummul Kitab, iyanaritu Al-Fatihah, Al-Fatihah mubacangi. Alhasil lettu koro nabacang Al-Fatihah, purana baca Al-Fatihah, naseppungi langsung paja. Iwerengi bembe. Engka to de nalo male bembe ah. Pamagai, siapa tahu harangi. Assele aga ye. De'na manessa, terpaksa de'na lo male bembe. Singkat cerita, nrewe ri Madinah, nappai mangolo ri Nabitta, melo nakkutanangi persoalanna, tappa kada Nabitta, makkeda Nabitta, engka mopa ga tu bembe? Makkeda iyena surona Allah Ta'ala lo wakkutanang, makkeda maga iyero, hallala mogi arega naharang. Makkeda narekko merupakangngi pabbere hallala iyala, au, usessentu aleki surona Allah Ta'ala pada ulo male ya. Jadi kuro de' mana magana rekko engka pura kiloki pale sidikkai, alhamdulillah. Okkoniro. Fatihah nabacangi langsung paja. Napagguruki anre gurutta, masemmeng-semmekki, mapella-pella ya laleta. Bacangi paddoangenna wettunna nappiangi pangutta Nabi Ibrahim ri tengngana apie. Riappiangi pangutta Nabi Ibrahim ri tengngana apie. Aga bawang napuada Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Eh api, ancajiko macekke. Ko masemmekki kan mapellaki. Ancajiko macekke, cekke passalama Nabi Ibrahim. Engka makkeda iselle, nigi-nigi masemmeng iselle ko raja Ibrahim. Tapi makkeda anre gurutta, barakka'na kurangngi aja naisellei asenna Ibrahim, tapi atitta nammetto makkeda pajjappai anu la baco umpamanya rekko baco malasa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih banyak lagi narekko melo ikaji dan dikaji. Persoalan lasa miro. Warahma pammase, iyaro nangi pammase. Berkat pammasena ro Akorangnge luar biasa egana appalang narekko ribaca. Tania bawang ri lino ri ahera aga naseng Nabitta, "Iqra'ul Qur'an," pada baca Akorangnge, "fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Karena majeppunna Akorangnge masuk ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, takkappoi menjadi pemberi syafaat yarega penolong bagi orang-orang yang senantiasa membaca dan membaca. Yalai wiri salah satu surah pole ri Akorangnge, pappada-padanna umpamanya Tabaraka. Engka tu dua tellu surah, de namatinro Nabitta narekko de nabaca, nabaca surah Yasin, surah As-Sajadah, surah Al-Kahfi, surah Tabaraka. Nabitta de namatinro. Ini ulle pannennungi baca surah Tabaraka, menurut riwayat matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyaro surah Tabaraka mattappa manu-manui. Lokka maddarari ri Puang Allah Ta'ala, narekko kebetulan umpamanya ero tau engkae matinulu ibacai, tappo tassakkai ri ranaka, mangolo ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, kuellai lo idi, narekko de yellau de, narekko de ditarimai parellauku yarega paddarikku Puang, aga yala taroka ilalenna Akorangnge. Na alena Puang, de napaja nabacaka, naposibuk-sibukna de nengka nasekkaka nabaca, narimakkuannana welloi Puang, passalama'i kasi pole ri paccallatta." Idi mani jokkani malai. Ite gare kessinna. Jadi atinuluki baca Akorangnge. Atinuluki magguru ya Akorangnge. Insya Allah mega ladde barakka wedding rilolongeng dengan membaca dan membaca Al-Quran. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro yang pertama. Tau nauddani suruga, tau engkae matinulu baca Akorang. Yang kedua, wa hafizil lisan, tau engkae simata jagaiwi lilana. Malewa-lewa sirampe. Jadi onro tare'na riasengnge lila, perlu ladde dijagaiwi, narekko mulle jagaiwi lilata, insya Allah termasuk kita nauddani suruga. Salamatul insan fi hifzil lisan. Asalamakenna rupa tauwe taggattungi pole ri lilana. Egana tau berhasil, egana tau mita deceng gara-gara jagaiwi lilana. Tapi sebaliknya egana to tau masolang, egana to tau mapeddi gara-gara lilana. Iya, betul-betul bagaimana menjaga yang dinamakan dengan lisan. Luar biasa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Magi iyaro lilae narekko makkaloi ri luar biasa akkanrena. Malemani sirampe makkada, apabila pedang melukai tubuh, masih ada harapan untuk sembuh. Kalau lisan melukai hati, ke mana obat hendak dicari? Narekko peddang mi miraki nulle 2-3 minggu, pajani, tapi narekko lila solangi atinna rupa tauwe, temmaka peddi'na. De'na paja dingerrang, nomoro kapang sipojini pemeng tette toyang ke lalenna atie. Bettuanna ada biasa narampe tomatoe makkada, namoni diremme santa bunge temmaddasa toni. Inaro perlu jagai lilata ero. De'na wedding sembarang ripau. Pabbiasa to tu umpamanya laingngi matu akkattata mabbonga-bongami riaseng idi, we nassabari namapeddi ro atinna rupa tauwe. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bahayanya ini lisan. Seddi tau sogi. Meloi sappa pembantu, musyawarani sibawa indo anakna. Tolo sappa, tolo lo melli pembantu, arega budak ata. Ata. Makkedani benena, ko melliki ata, ata, deng, iyaro mame mageretta, aja ni makarebbu. Iyaro mageretta-geretta. Oh iya, jokkani. Jokkani ri pasae, sappani, sappani ata, pariolo ada perdagangan hamba ata. Tau mato, tapi dikala-kalai, rikuatai asenna. Gangkana naruntu'na seddi ata mageretta, makessi mani pakkalena bodinya, ya, 9,5 lah. Wajahnya 9,5 to. Akkadani benena, "Iyanaro, Daeng." Makkeda pabbarunna, "Ceddimi tu lasana. Napoji magosip." Oh, gampang mui tu ko gosip, de' mana magaga. Terpaksa inaro nala. Natiwini ri bolana, karena memang sudah kebiasaan. Nasaba narekko sudah terbiasa ki gosip-gosip, manyameng malunra memang to maggosip ki, samanna malasa narekko de' naggosip ilalenna tassessoe. Mappammulani maggosip. Ekko joppani lakkenna ri kantoro'e, maccaritani sibawa indo ana', we. Musemmo itu, engka tu rahasiana bapak. Tapi narekko upadakki, de' to to macai. De' to to macai, perlu macai ni, mau perlu padakku. Padahal nappa rungkana apa bisa? Itu bapak narekko jokka kantoro, engka simpananna. Mana engka? Dia nappa ko. Aja to sembarang mupau ko tu. Makkeda memang kau nanya aja mumacai. Tapi ko de' matappo idi mani. Jadi mana ni pale? Pikko gani carana? Nah, agar supaya iyaro selingkuh aga senna simpananna bapa, wedding nassabari namassarang, macca ka iya mappassarang. Engka tu, aga senna trik-trik saya supaya orang yang saling mencintai itu bisa saling benci. Pikko carana? Persyaratanna, ko mulle mennaungaka janggo'na tellu lampa. Ih, alakka janggo'na tellu lampa. Oh iyo, insyaallah, wenni si matu. Sisenna engka pole lanunna ambo anakna, napadattoni, wih, magi nappakkuro ibu, maga memangngi. Tapi de' to mumacai kupadakki. De', yang penting, tungemmo. Tungemmo ya upau, maga memangngi. Engka garena naseng lagi simpanang. Mana engka? Saya sudah kenal ibu dari dulu. Kok de' to mateppa aja, nah. Maksud itu mabbicara tu. Jago metto, pengalaman metto. Jadi, narekko meloki mita buktinna, matu tu ko wenni engka rencanana. Aga rencanana? Melo seri nauruki. Wah, tongeng, kita matappa ini meni. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Walhasil wenni pa aga pura-pura manenni dipadang. Orane makkunrai purani ripadang. Jadi aga napegau lakkenna nasaba naisseng onnangnge makkeda, ai melo i gere'na riunu. Najjetoni matinroe. Nasaba iya makkunrai indo anakna pappoji ri lakkenna, bara kuammengngi weddingngi nasicacca onna ripojinna, elo to iya minnau janggo. Walhasil, nakapani makkeda matinroni lakkenna, doddo-doddoni mala pitu cukkuru okko yawana engka ulungnge, nameloi nennau janggo'na, nasaba to najje matinro, elo tongeng ko pale punuka. Weh, manengka mappakui, daripada iko mpunuka, lebbi ko iya yolo mpunuko. Nagajani benena. Mate benena. Keberatanni keluargana benena, Siuno topa lakkenna, keberatan si keluargana lakkenna, siuno toi gara-gara lila bawang. Coba kalian bayangkan. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Iyanaro salah satu yang naoddani suruga narekko mulleki jagaiwi lilata, ipakessingi lilata, aja lalo nasembarang kiko narekko de'na makkeguna. Iyanaro namakkada torilota makkada, salakai mette, ulawengi mammekko, bettuanna ada narekko de' to magaga gunana lebbi to mammekko daripada metteki peddi atinna tauwe luar biasa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk kelompok berikutnya yang dirindukan oleh surga, kita akan lanjutkan pada malam berikutnya. Berhubung karena waktu, ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.